In blessuretijd komt HHC op voorsprong. De stand wordt 0-1. Doelpuntenmaker de nummer 6, Hielke Penterman.